anga no term, anga mbi, antu bau batikumenya uria bakuthithia. Number one, riria wanenkera, waikia mwana oku cukuru, nontu undi mwarimu wamwikia form 1, tuge for example, kana umwikia grade 1, iria iri ku thaa ii, utiumbaga kugeria mwana na kigerio gia form 4 ai form 2. Tugategera thirikari yetu thaa ii nende ikinyite gatigati, tutigerie miaka ingi 2 na nusu ya kurita ngugi. Ndienda kuuga thirikari yetu ni yewe kanya irite ngugi mwanka 2027, tukamimakira kigerio kana tukamigeria 2027. Promises cionthe iria president ekire, na iji akatimiza before end of this term. Na tubati kwaria tukauga president bakuremwa i ngugi term yathira. Tukabati kumakira kigerio aria ongwa kibati kugererua. Nontu ntona kigerio kia final kia KCSE kana kinya bibi bingi birejire bia KPSEA na whatever, mwana agereretue gatigati ga term. Thaa ii gatigati ga term turi, thirikari iji itakinya mwisho. Kwou ndiromba buru tugie na ukiri, thirikari yetu ika deliver. Ndi na mma thirikari ya William Samoei Ruto na Kithure Kindiki ika deliver. Ibaciumitie na mibango kebangawa pole pole. Na ntigwitikia kwi any promise bomba gwika baremwe ikujuria. Turi Amiru turiuga thirikari ya President William Ruto ni two term, nontu itwiji twi twathurire thirikari, na tutumba kwebera thirikari na iria twathurire itutunenkerete matunda, tutionete utwe wega bwayo, nontu itwiji twi itwe twamithurire na tukamikaria nikenda ikomba kunderivera antu betu. Itwonete wega bwayo. Ni aria nkuruki atongeria baba baugite arimi aja nthigurune ni bethirite bena gia gukenera nyuma ya thirikari kureta bataraisa ya mbecha inkai iria ithirite igitethia arimi na njira inene. Ndenda kuuga uju, fertilizer iria ireti ndene ya Meru thaa ii, ndi murimi uria umunene ndene ya Meru, imbonete matunda jayo. Especially gwetu thaa ici antu bakethete mono, na bei ya mpempe igwita standard iria yagirite, nontu kila muntu ena irio. Kwou uti muntu akuromba irio. That means, kethira twina fertilizer nguchi, antu batingiketha irio. Lakini ukeja kwona fertilizer irareterwe thaa ii, i gintu Ruto aretete gintu gitina waia, gintu kina standard ya iguru, na arimi bonthe ibombite kugwirua mono. So, turimucokeria nkatho mono, na turiuga agachenjia o uu etite, kaba tu tugerie gwithira twina ukiri, nikenda twetera twona William Ruto ngugi iria enderete gwita agita. Uuni ndi murimi, na fertilizer iu ni itethetie arimi bonthe ndene e Kenya na ndene e Meru mono. Ndenda kuuga, tweni president, tweni deputy president time, tubae metho, muchungu auga, a bird's eye view. Twone antu baba kweri ri, 2027 bakethia banderivite. Baatwi, ibaatwi, ibaatwi, igwe twina kura. Why should we fight? 2027 is just a year from today. A year away. Twite mbarotine, na bukaa muntu kura kuringana na uria akethia aitite ngugi. So why fight? Jutigere mwaka jumwe aki tukarega kuumiria. Twona 2027 ethia uti ngugi baitite ri, si wataenda nyumbani, of which I know antu baba bagaita ngugi. Nkuruki ni boritie President William Ruto neberie atongeria ba kumuthukiria thirikari, ni aria borotithiritie kiara minister wa mbeca John Mbadi. Inkwenda kweja na mukana kiri ariti ngugi baria bae ngugi i thirikari ya William Samoei Ruto. Naja turi baatwi turi foot soldiers ba thirikari, gutwaa o kwija atu educate the public, mantu ja policies iria thirikari ikuthithia, mantu ja developments iria thirikari ikuthithia, iria tweterete, iria ibangi kuthithua ndene ya constituencies cietu, bakari nau Nairobi, ino bakara mahotelini baikata deals, na icho nkutuga you cut deals. Ndienda kwira president wetu uju, President, ethira kwi muntu inwe utikwaria bubwega, jongi ndiraigitue akiuga kithomo kia free education iria antu betu baenjoyaga iria yambiririe igita ria Kibaki, bakiuga ibagutejaniria na uti policy ithithitue. Antu bau bonthe ndenda kuuria president ababute ngugi na abate kabisa, nontu aba umwinyangiria thirikari. Indiraigirue CS wa education the other day auga uti policy jau ijite, muntu uria uraritie kararitie urongo. Tutikwenda ariti ngugi ba thirikari baba ba cause havoc. Turenda ariti ba ngugi ba thirikari baria be accountable, na ariti ngugi baria bagwitithia thirikari bwega na bakwaria responsibly. Ti muntu ugukira auma na aria aumite, no, tutikumenya na aria arere, eja akambiria kwaria minga on behalf of the government. Kwou inkuuria William Samoei Ruto a clean the house, nontu kinya bangi bagwitwa broad based au ndiona bakwangaratania thirikari. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Ibwega Jeff nontu bwa riboti ino na njira inkinyaniriku. Nabo arimi ba ikwaci na ara Kibirici bethiritwe bakina mbere kwa bakibumagiria na gutariria bura cooperative ya ikwaci yethiritwe ikina mbere kweri kiguni kinene kiri bo, bakiuga niyo njira imbega ya kwendia ikwaci biago. Na ara nkuruki bethiritwe bakiromba thirikari gutigirira ati ikwinda mbere kwikibaretagira kana ikibacugera nkunia cia kwenderia ikwaci bibi. Riboti ino tubangiritwe bwega ma ni mwandiki wetu wa nteto Mwende wa Laibuni. Nabo arimi ba ikwaci na baria baikaa maketha yoo kiri nchuku ya Kibirici Potato Cooperative ni betite na mbere o kujira thoko imbea ya ikwaci, aria bakiaria arungamiri ba nchuku iji bakua bwonka muntu uretere ikwaci season nthiru na ari iboea. Untu bakuria kinya arimi bau bangi kureta maketha yoo nchukune iji nikenda kugunika na urimi bwoo. Twithagira twi kamiti ba cooperative ya Kibirichia, na aturaja nandi store yetu i Ntugi, tukibangana mantu ja igwaci, tweterete arimi baturetere igwaci, jontu nandi ni turambiririe guketha, na thaa ii irio twina antu bambiririe kwija nandi ja kiumia giki, tukureterwa nkuruki ya nkunia ja 200 uu, lakini tukwirigira bibingi nkuruki. Ijontu mwaka muthiru baria baretere kinya kung'ana, abiashara batang'ania kinya kung'ania, beejire bakiuragia nata gugwita, beeja bakethira ibithirire. Tucoke nkatho mbere ma nontu bwa arimi baria baretere ikwaci, ibaretere ikwaci bwega, na biachukua na biendwa bwega mono mono. Gakunia kau gakendwa 3000, kaga kilo 50, itwendie ikwaci bwega, na baria baekire ikwaci aja bagwiritwe mono mono mono. Na kinya bau bangi ibambiritie kwona uu, mantu ijaaktirwe bwega na kwathithua na twendia ikwaci bwega, na ingucokia nkatho nontu bwa arimi ibaciumitie mono. Indi nkuruki nkwenda twongera, kinya ethwa naru nari rutere rwa Muro ndeji, ngai itiambire kung'ana mono, tumba kwithirwa twina ikwaci bimati mono. Ibarete o muntu kiria enakio bunkaki, kinya aturetere gakunia kamwe kana twiri twikanirie akenda tumba market yumba kubua. Na itwitite bwega kuuma riria twambiririe kuthithia aggregation, akurima ibetite bena confidence na atwi, niuntu ja last season tumbite ku aggregate ja nkunia 800. Na ikwaci biu ibiagurirwe bionthe, na utikio giatigarire, na still kinya baria bendaga kugura ikwaci biu bethirwa bitikung'ana. Na riromba rio kiri thirikari ni utiila ni ubatethia nikenda ukinyaniria uriti ngugi bwa nchuku iji, o amwe na utiila ni bo baretera mbolea akui nikenda bakethira bena maketha jari iuru. Ki challenges iria twonete ndene ya nyomba iji, i mantune jegie packages, into bia kupack, mono mono nkunia. Ici itureterete challenge inyingi mono mono, na mwanka twatuika arimi baria baguturetera ikwaci turi tutigwa nkunia na nkunia ciao, na itukuria thirikari ukomba buru, county ukomba gutwonera no packages iu cia nkunia, twenda mono mono mono. Bungi kinya arimi betu nabo ibakwenda kinya mantu jegie fertilizer nkuruki iretwa akui, twina kiru ara kwina nyuma kana kinya ta Ntugi au gi store, tukathithirua bagwirue mono mono nontu bwa ngarama cia kugita na tukugira antu rimwe turigira Nanyuki, ringi Isiolo, ringi Meru town. Twenda mono mono gutethua inya na packages ja nkunia cia upack, nontu tuti nacio ni ithiri thaa ii. Indi twipaka na cietu twirigirite thirikari igatutegera, na kinya kwina into tutithera twinabio nyomba ii cietu, nontu ya into bia twomba gwitithia igwaci, tutiumba gwitithia nkuruki ya fiti 2, 3, nontu tutina lift, itawa lift, forklift. Kwou itukuromba thirikari ikomba uturetera fertilizer akui akui ndeji, kenda tuumba guserve Kibirichia, bangi tuserve kinya kuuma bwa Isiolo na bwa Timau, ikethirwa ikijukairua rutere rwa Kibirichia, ingwitikiria tweta bwega kenda. Kiripotera Meru TV kuuma Buri, mbitawa Mwende wa Laiboni. Bwega Mwende wa Laibuni nuntu bwa riboti ino na njira inkinyaniriku. Nabo akari ba Gakuyu na ara wadi ya Chiakariga bethiritwe bakibumagiria na kumeneria mujumbe wago Gitonga Murugara uria bakuuga bamuthuria na wendo bunene, indi nethirwa akigarukaga na gutuika aritethia kia antu ba naara nteere cia Chuka. Inaara indi bethiritwe bakiuga ati Gitonga nariganirie ati kwina mathina methiritwe mabarumirite maria wagi bwa stima na mantu mangi kathumba mara methiritwe makirumira akari ba nteere ino. Mwandiki wetu wa ndeto Ndagara Waiguna niwe uguturikithiria riboti ino. Akari kuuma gicigo mbunge kia Tharaka mono bara ba Gakuyu kuuma wadi ya Chiakariga bakuthatikira bakuuga mwankira bationete utungata bwa mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara. Gitonga Murugara tumwigagua Chuka akinenkanira irio no mucere. Natutethie, natutethie, naturumirie ana irio. Anga bakiuga imwe cia thina iria baukurukira guntu guku i wagi bwa stima. Stima tio tucionaa barabarani, riu tukwenda kuthi barabarani nontu itijite na gwetu. Itiriaga Gakuyu anti migitue, ona makingi gwagwata barabara nara gwaringa muro irio kubiona. Bitiinaga, bitirengerete aga na barabara ni baikwigua ikiburagira. Mianka ni 10 kana ithiite kuuyura kairi mingi mono, indi gwa uguo kwigua na redio ni utukania gia kurumwa ti kiega. Kwibu tutegemera mucere agaturetera agatukima nau, na tutikwenda ukimwa. Kwigua turetera mucere tukaganda, na tutikwenda kuganda. Ni tukumienda aana betu bathome bwega, na tio twi ntura tukure. Nontu twakura tugekira saruni, aana betu bakathoma, tukathukia mianki mucii. Ara baugite kwaga mainya mamwe ma stima igutumite kithomo kirathi nthiguru, na kiri aana bara bathomwe mantu megie utia bwa utumiri bwa stima mwankira kagitani gaka bationete gwira. Tutie gucanurwa, tucanurwa na makara ma riiko, na tunite stima ntura. Ana kinya muju wakwa ari karibu aga, ndi na mwana muthomu arikirie form four. Ukeigua mwana uyu ukeigua na kwona stima, arugura kinyochi giake ara, na into biake agekira ugo, atua kuthukumaga ta buria baa bangi bakuthukuma na ntere. Na baa bangi bechukaga. Ndi na aana bathomu, tiga nkua nti na aana bathomu. Au bakonera maendeleo ku? Na ibathomi, ni ndarikirie cukuru. Gaka kangi nako karia nako iko ncubite nako mbona nako gakarike, nako stima ciaja, wanacio kone bantu a gutethekera agu. Itu nio nduga Gitonga Murugara. Stima ciije, wana arimu nabo kenda bakathomithagia nacio. Wana nigo nthiite na njira utuku mbujite kwa mwana, nkeigua ndi mumurikiri stima ino. Ntiumba kuuragwa ruu nwa karuku muntitie. Uu. Gacinka, gacinka njirani, nkimenamenagia, kumenamenia, kumenamenia. Ana nkethira kingi ntiona, gacinka agantethia nambi. Na stima gwa inwe kwigua. Itu natutethie natuo twone mbere ta bau bari mbere. Itu tie kubathomithia bathi uture kamba, na kaba bena gwetu bagakuria nthi yetu. Ibu nio nkuuga ugu buru, buru, buru. Kaaba tutethie, tutethie na gwetu na naku kuye kwonwa ta bwa Nairobi ikuthi kwonwa. Nkuuga nio nontu indi namenete nturi ago. Ndigua kigwetwa na ingi ikamba riago iri kumurega. Aigwetwa nagu Nairobi. Nontu ino nkariruthaga ataira mini. Tina Chuka na aga na mietie na gwetu. Itu Murungu na mutethia aye na aga gwetu naku kuye kwonwa gwi kujiru utogua gukenera Nairobi. Aya gwetwa kona tari Chuka. Ibu tukuromba iromba rietu rikari ugu, na intimwe tukurega nkima, tukauga na ata tukima na nkima, na turuthire maendeleo, tukenere, tumonage gwetu. Indi ngakenera nkima, mbumage nkone gwega mbere, tikaba mbuyaga. Indi nkiringa muronia ndiya nkerwa ndere na muntu, na ntirere na muntu, iruyi ndere ndaritie irio, intiga bikaura. Chuka tukaganira nagu ari, tutiganira, ina twakire na gwetu. Tukithitua gwake na bakaya gwetu. Ibu nkuuga uu na njira ya itiyo. Ti kinyamara gia stima gaki kinya kinyamara gikonie mantu maroji bagukurukira guntu guku. Ara barachimikaga gucindana na maguna wamwe na nyamu cia ndithia kunyua ruuji muroni wa mugomba wa Gituma. Bakiuria mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara kubainjira ruuji guntu guku. Ruuji tutaga Gituma muthanganie, na ruru arukunyua ugu mang'oi, imo tunyunyana, ing'oi rikinyua na iru nkathi inyue. Maguna namo marara gutumanyaria oku maturirire mbui ciathirire na nguku, tutie nguku guku. Wana ka ukona gakija, agi mwarimu akugitira ara akagura kanyamu kanu, akirekia nako akarigwa, tutigwatagire gintu uku. Maguni mathiririe pe. Tutagira ana karita na mang'oi, kana tukaria na migongo, ana bakiona rura kunyua, ti rura kunyua, twina rua kunyua. Itunjure ruuji. Tio twingwa twinjaga kimuko, iku kio tukanyuithia mburi na mang'oi. Na maguna na ndagara nakio tutaga ruuji. Twathimira ruuji ana rutaro rwinjwa, ruthimitwe bantu aga una tutona muntu akwinja. Kigongo twerwa tukaurwa mitungi, Gitonga Murugara, na ruru ruturi twerwa marigu tukanda, na utimu tukwona Gitonga Murugara na turongoithirie. Naya twinjire ruuji tutierwirwa kunyua. Na atwinjire kithima giku kiri agu. Muroni kiathimirwe. I ruuji rworu ukwigua rukirwa, iruo uria rwathire rwenjwa kangi riara kibati giatugirue tangi riria au rio ndauragia, i bataya banenkane antu kanyomba bakombore, ingi utie ruuji. Ibaturumie kanyomba karia muntu athie akombore agaigagire twintu ogo, nontu ruuji tangi rikura iguru imwathu kubithia tutinyunyaga ruuji. Ikenjitwe ara rikuthamua aga ugu. Lakini ritiengwire rutinyunyagwa, lakini naja twinjire. Kuuma gicigo mbunge kia Tharaka, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara Waiguna. Ibwega Ndagara Waiguna nontu bwa riboti ino na njira inkinyaniriku. Na riboti ino ya Ndagara Waiguna igatukinyia muthia wa maria tukubangirite kiri metha yetu ya ndeto. Nkatho cia mwanya nontu bwa kuthi na mbere kuraitha Meru TV, utikathi kuraya nontu ngucokera kengo tumurika maria mekiritwe urito ndeni ya mangathiti.